旅するフランス語リヨン Leçon 10 Cervelle de Canut あ、これですかね。シャキトリュ Ah, c'est pas mal. Alors je vais. 美食の都リヨンへやってきたハルさん。 Voilà, c'est celui-là, le Saint-Marcelin. 前回市場でフロマージュブランというチーズを買いましたね。今回のテーマはこのチーズで作るセルベル・ド・カニュ。クリーミーなチーズにハーブがたっぷり入った料理です。リヨンでは朝食や前菜として親しまれています。リヨンの食卓に欠かせないセルベル・ド・カニュ。この町の歴史に深いつながりがあるそうですよ。あー、なんか素敵な場所ですね。 C'est beau comme ville. Alors en fait, tu vois, donc ce quartier c'est le Vieux Lyon et on a des bâtiments du 16e, 17e siècle. セルベル・ド・カニュにゆかりの場所があると聞いてやってきたのはリヨン歴史地区。 Le Vieux Lyon カラフルですね。歴史地区に立ち並ぶ建物の多くはなんと数百年も前に建てられたそうです。すごいですね。中でも人気の建物がこちら。バラ色の塔です。 La Tour Rose 500年ほど前に建てられた貴族の館です。最近はホテルやレストランとして使われています。ここ来たのは今日作るの料理は関係がありますね。はい。あ、今日のテーマはダダン。セルベール・ドゥ・カニュ。 Cervelle de Canut. セルベール・ドゥ・カニュ。 Ouais. セルベール・ドゥ・カニュは絹織り職人の脳みそという意味である。フロマージュブランにハーブ、オリーブオイル、ビネガー、調味料などを混ぜ合わせたもので、リヨンの食堂にはほぼ必ずある。 Oui, c'est à peu près ces ingrédients qu'on va mettre dans la cervelle de Canut. En tout cas, tu vas voir, c'est très bon. 美味しいんだ。すっごい、じゃあこのリヨンではみんなに愛される食べ物なんですね。 C'est ça, tout le monde en mange un petit peu. Voilà. 作るの楽しみ。絹織物職人の脳みそ？ちょっとびっくりする名前ですよね。実はこの名前にリヨンの歴史を知るヒントが隠されているんです。リヨンはかつてヨーロッパ最大の絹織物の産地でした。最盛期の18世紀には数万人もの職人が働いていました。セルベル・ド・カニュのカニュとは絹織物職人のことなんです。いやー、美しい。リヨンのカニュたちが手がけた絹織物は国王や貴族を夢中にさせました。マリー・アントワネットもさまざまな注文をしていたそうです。ナポレオンだってリヨンの絹織物を身にまとっていたんですよ。一方、カニュたちの暮らしはつつましいものでした。そんなカニュたちが日頃食べていたのがセルベル・ド・カニュだったんです。それじゃあどうして脳みそ Cervelle なのかってはっきりとは分かりませんが、脳みそのように大切だったとかいろんな説があります。Alors, Haru, je vais te montrer un secret de Lyon qui se cache juste derrière cette porte là-bas. あ、この扉ですか？ Ça a un rapport en fait avec l'histoire des canuts. On y va? なんだろう、オンディは。Allez. すごい。大きい扉。メルシー。 Vas-y, je t'en prie. あ、すごい。何ここ？あ、うわー、
細長い通路がずっと続いてますね。不思議な場所。あ、まだ続いているんですね。Oui, tu as l'entrée d'une maison, enfin Oui. des appartements ici. そうなんだ。あっちまであります。 Ça continue de すごい。ce côté. Ouais. なんだろう。実はこの通路、カニュたちがある目的のために使っていたんです。不思議なところ。あ、ちょっと大きいところに出ました。こういうところは結構あるのかな。 Dans Lyon, il y a beaucoup de traboules. Hein. Celle-ci est vraiment jolie, hein, je trouve. あ、トラブル。トラブール、 Traboule. 建物と建物をつなぐ抜け道です。リヨンにはトラブールが張り巡らされています。その目的は絹織物を雨に濡らさず運ぶことでした。こうしたトラブールはなんと400箇所もあるんだとか。トラブールの多くは住民たちの生活の場になっていますが、一部は観光用に公開されています。僕も迷いながら散歩してみたいな。なんか迷路みたいで面白いですね。 Voilà, tu as dit le bon mot, on dirait un labyrinthe ici. あれ、これ出口かな。 Ça doit être la sortie. Écoute, on va essayer. なんか冒険してるみたいですね。 Oui. Alors attends, si on tire la porte, ah oui, ça vient tout seul. Tiens, Merci beaucoup. je t'en prie. お、出てきた。すごい。あ、森みたいだ。 Ah mais je... Eh oui, non, on arrive sur une rue différente en fait. Hein. Donc c'est vrai que ça connecte cette rue avec une autre rue. Oui. C'est intéressant comme système. つながってるんだ。へえ。本当に面白いですよね。そうだ、面白いはなんて言うんでしょう。ボグダンさん教えて。C'est intéressant. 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 Très bien. Merci. セルベルド・カニュの由来が分かったところで料理に挑戦です。でもその前にちょっと寄り道。あ、ここワイン屋さんじゃないですか。 Oui, on dirait qu'il y a un caviste ici. 見てみたいです。 Oui, ça a l'air intéressant. かわいい。そうそう、チーズといえばワインですよね。すごいワインがある。わあ、いろんな種類がある。なんか見たことないワインもある。ワイン好きのハルさん大喜び。美食の都リヨンの周辺には美味しいワインの産地が多いんです。このお店では選び抜かれたワインおよそ4000種類を揃えています。そうだ、ボクダンさん。 Oui. 今日の料理に合うワインをここで買っていきませんか。 Ah, Ikaga, ね。 c'est une bonne idée. Hein. Oui. Ça a l'air bien comme magasin. いいな。あ、私赤ワインがすごい好きで赤ワインを頼みたいんですけど、それなんて言えば。 Alors si tu aimes du vin rouge et que tu voudrais demander au gérant, tu peux dire je cherche Je cherche du vin rouge. du vin rouge. Je cherche du vin rouge. Je cherche, sagasteimasu. Je cherche du vin rouge. Je cherche du vin rouge. Du? Du って何ですか？ Du？ はいはい、今日も私たちの出番かしら。私はマダムパフェ。 Je suis la cuillère. 今出てきたフレーズは Je cherche du vin rouge. Je cherche. で、
私は何々を探しています。この後に探し物を言えばいいんだけど、今日のポイントは赤ワイン。Vin rouge. の前についている du。これは部分冠詞といって数えられないものの前につくの。飲み物などの液体や砂糖、チーズなどに使うわ。オレンジジュースなら Du jus d'orange. Du jus d'orange. チーズなら Du fromage. Du fromage. ただしこの du は男性名詞につく形。女性名詞なら De la. がつくわ。例えばビールは女性名詞だから De la bière. De la bière. マスタードは De la moutarde. De la moutarde. 料理の材料にもよく使うから覚えてみてね。Bonjour. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Oui. Ça va? Je cherche du vin rouge. Ah oui? Oui. C'est pour manger avec quoi? Alors ça sera pour accompagner une cervelle de canut. Ah. D'accord. Je vais vous proposer, si vous voulez bien, un morgon de chez Camille Lapierre, Domaine Lapierre. Morgon, c'est la région, dans le Beaujolais, à côté de Lyon. Cépage, c'est le Gamay. Et c'est un vin qui est en culture bio et organique, sans sulfite. Ah, bio nanda. Voilà. C'est très très bon avec un plat, c'est très très bon avec une cervelle de canut et ça accompagnera très très bien. Ah, Voilà. ça l'est bon. こちらが店長のジョルジュさんおすすめのボージョレワイン。 Beaujolais. ボージョレ・ヌーボーでおなじみの産地ボージョレ。リヨンのすぐ北にあるんです。主にガメと呼ばれるブドウを使ったワインはフルーティーで軽やかな味わいです。 Vous voulez goûter? Oui. S'il vous plaît. On y va? やったー、いいの？嬉しい。そっか。特別に試飲させてくれるみたいです。いいな、いいな。Oui. へえ。 Allô? Allô? ジェムビオ？ジェムラビオ？ Le bio. J'aime j'aime le bio. Donc ça ira très très bien avec la cervelle de canut. Donc c'est assez particulier, Ouais. parce qu'on a la chance de le goûter. merci. Vous pourrez vous donner votre appréciation. あ、いい香り。Ça sent bon. Il n'y a pas de tanin, c'est pas quelque chose de sec, de boisé, c'est vraiment la pureté du fruit. Donc c'est très élégant et c'est très fin. ちょっとフルーティーな花っぽい香りがしますね。いい匂い。うん。あ、美味しい。すごい好きです。赤。でもさ、私これが飲みたいです。でもいくらですかってなんて聞けばいいですか？ Alors dans ce cas, tu peux dire ça coûte combien? Ça coûte combien? Ça coûte combien? Ça coûte combien? C'est ça, exactement. D'accord? Ouais. Oui. じゃあ聞いてみます。 Ouais. Ça coûte combien? 28 euros. 28 28 euros. euros. 28 euros. Oui. Oui. わかりました。 Vous en voulez une bouteille? Oui. Ah oui. Oui. Merci. C'est parti. Ça c'est très très bien. Et ce jour... ハルさん、お気に入りのワインを手に入れました。美味しそう。 Merci. Merci. ワインとチーズが揃ったところでアパルトマンへ向かいます。リヨンでまず滞在するのはクロワ・ルースと呼ばれる丘のふもとです。ここはかつて多くの絹織物職人が住んでいました。現在はおしゃれな飲食店が立ち並び、若者に人気です。あれここかな？ C'est le numéro 15, c'est bien ça? 多分そう。行ってみましょ Je t'en prie. う。わあ、なんかこんな風に続いてるんだ。これはトラブールなのかな？すごい。そうですよ、ハルさん。実は今回の物件、トラブール沿いにあるんです。C'est les endroits un petit peu exigus, comme ça, où on se sent un peu à la maison. ずっと続いてますね。あ、
あの人ですかね、大家さん。C'est lui. Bonjour. Bonjour. よしよし。今回は大家さんがお出迎えです。Bonjour. Je suis Romain Ah, je suis Haru. et bienvenue à la maisonnette. あー、すごい素敵。Venez entrer si vous voulez, je vous remets les clés. Merci. Et allez-y. Oui. すごい。あー、2階建てだ。すごいですね。かっこいい。こちらがハルさんの暮らすアパルトマン。ガラス張りの小さな2階建てです。太陽の光いっぱいの室内はシンプルでおしゃれですね。Et voilà, j'avais à cœur de réaliser une petite maison avec que du bois à l'intérieur, des bois très clairs pour qu'on ait une sensation de lumière, et puis qu'on profite de la traboule avec cette façade qui est tout en acier et qui nous projette directement à l'extérieur. Donc j'ai construit cette petite maison moi-même, parce que c'est mon métier, je suis menuisier. 実はロマンさん、100年ほど前の建物の間にこのアパルトマンを作ってしまいました。完成までに2年かかったそうです。すごい、空がほら見える。いいな。手触りも素敵だし。うわ、素敵、かわいい。このアパルトマン、インターネットで申し込めば旅行でも借りられるそうですよ。いい景色ですね。J'adore cet endroit parce que quand on est dans la chambre, on a une vue qui s'ouvre sur ce jardin. Et c'est le jardin des chats, et vous verrez si vous regardez un petit moment qu'il y a souvent des chats qui vont passer sur les murs, qu'il est un petit peu à l'abandon, et je trouve ça très poétique. J'avais envie pour ce lieu, en contraste avec l'extérieur, qui est plutôt une très vieille traboule, d'avoir un bâtiment qui soit complètement contemporain. ロマンさん、歴史ある町の佇まいを大切にしているんですね。Alors nous revoilà dans la cuisine. Oui. Alors Haru, aujourd'hui on va cuisiner une spécialité de Lyon, une spécialité facile et rapide à faire. D'accord? D'accord. ではいよいよセルベルドカニュ作りの始まり。材料はフロマージュブランにニンニク、エシャロット、それにハーブだけです。On va utiliser un ingrédient pour commencer, c'est du fromage blanc. Fromage blanc. White cheese. 水切りしたフロマージュブランをボウルに入れたら、ニンニクとエシャロットをみじん切りにします。カニはボクダンさんの家でも結構作るんですか？ Alors j'en fais de temps en temps. Donc je n'ai pas une recette de cervelle de canut, mais j'ai plusieurs recettes de fromage avec des herbes. どれぐらいかな？よいしょ。そして味の決め手はハーブです。Regarde, on a une sélection ici qui est pas mal du tout. On a du persil. Persil? Qu'est-ce que c'est? Alors ça, c'est de l'estragon. De l'estragon. Estragon. Alors l'estragon, ça va bien avec le poisson. Nous avons aussi de la ciboulette. De la ciboulette. Ciboulette, elle est en tige, elle est très longue. Et je crois qu'on dit asatsuki en japonais. Ah, c'est ça. Oui. Ouais. Du persil. De la ciboulette. De l'estragon.
お、はるさんかっこいい。ハーブを切ったら Les différentes herbes, à commencer par le persil. フロマージュブランと一緒にします。 Donc notre persil, la ciboulette, La ciboulette. c'est ça? La ciboulette. Regarde, tu peux mélanger? Bien sûr. Tu as une bonne mémoire, vas-y. しっかり混ぜたら、あとは塩や胡椒で味を整えるだけです。 Ah, donc tu as bien mélangé. Regarde, j'ai prévu 2 cuillères. Comme ça? On va goûter. Ah, Et oui, parce que goûter. avant de servir un plat, il faut toujours goûter. Hein. Oui. Ah ben non, mais ouais. Ajimi. Ajimi, oui, toujours. Hein. Ah, ajimi 大好きです。 Ah ouais? Oui. さてさて、お味は？ C'est bon. 待望のセルベル・ド・カニュ完成です。買ってきたボージョレの赤ワインと一緒にいただいちゃいましょう。 Comment ça se mange? Alors, comme je te disais tout à l'heure, ça se mange avec du pain un peu toasté, un petit peu croustillant. Donc, tu le trempes et puis tu peux le manger directement. Vas-y, hein, je t'en prie, bon appétit. 楽しみだったの。いただきます。 Tape-les. たっぷり。Oui, vas-y, mets-en beaucoup. Beaucoup. Plus. いただきます。 Régale-toi. Prends le temps. Prends le temps de manger. C'est très bon. C'est bon. Alors, comme on dit aussi, quand c'est très bon, on peut dire c'est délicieux. C'est délicieux. C'est délicieux. Ouais. C'est délicieux. Ouais. すごい香りが。 Tu as le fromage, tu as les herbes, tu as les huiles, tu as Oui, le pain. oui, oui, oui. Santé. Santé.確かに合いますね。 Et tu vas voir, il y a une interaction entre ce que tu manges et ce que tu bois. Oui. C'est ça un peu la magie de l'alchimie du vin avec la nourriture. Hein. 絹職人だなんて知らなかったです。美味しい。 素朴なチーズ料理セルベル・ド・カニュ。リヨンの繁栄を支えた職人さんたちもこうして食べていたんでしょうかね。今日の一枚はこちら。ワインのお店で出会ったお茶目なジョルジュさん。覚えたフレーズは Je cherche du vin rouge. 次回のテーマはリヨン名物の魚料理クネル。本場の味を求めて大衆食堂ブションへ。 Oui, les enfants viennent avec ses parents. 伝統の人形劇ギニョールも見に行きますよ。お楽しみに。 Le petit salon de Parfait. それじゃあ最後に私がフランス語の美味しいコツを教えてあげちゃう。今日は値段を聞くフレーズが出てきたわね。 Ça coûte combien? Ça coûte combien? Ça はこれは coûte の元の形は coûter. 値段が何々であるという意味の動詞よ。 Combien? はいくら。値段を聞くときはこんなフレーズもよく使うわよ。 Ça fait combien? Ça fait combien? これは全部でいくらですか？複数のものの値段をまとめて尋ねるときに使うの。もっと簡単にこうも言えるわね。 C'est combien? C'est combien? いろいろ使ってみてね。わかった？パフェ！ Parfait!